Buin mani semengan ajak nangkil ka griya to. Nang ujang ka griya. Gaéné modél-modél banget ya. Terus sun muka oratan né cang né nyiam WC-né. Da sebet. Men pang sing sebet kéngkén. Apa nama sing icén dong udah ci jang kaba mamedih, belisan to. Oyong ai bani dini. Kena cang aliang makanan suruh pait-pait. Oh, cing mang itu. Oh, nah. Oyong dini. Nah, terima kasih ya, terima kasih. Oh, gitu lah kencing manis. Sing dadi koné makanané manis-manis. Ini pait-pait makan. Alar. Titiang sing dadi kena manis-manis. Adi kéto pesaut ciné. Tiang kencing manis. Maman titiangé saroné pait-pait, don bluntas. Apakan bule gitu. Dadi kéto ci ngorta. I Pétruk icén atu jinak tiang ten. Pidan cang mai Pétruk itu. Awe pidan. Pang kondong sing ada to. Dia cara dagang pata, permisi bati, num pata. Ci, pang berak sing ada cang. Lar kéné rezekiné sing dadi alih, sing dadi kelidin. Mara nikaina kén Dwagung nepis gitu ya. 5.000 ngopis. Diajang né pang sing selamat sing ada cang mangpis. Man iya man pis. Cara sing nawang ci bungut di Pétruk. Dema bungut pengadukan. Ci adu ngajak gelah. Udah ini lah tuh, bang, apa nih cuman pis. Baru kan aliang makanan pahit-pahit nih. Makanan kaleng nasi bang, saya suka bungut nasi. Hai, ubar ya, Lar. Ujuk galak itu nguber-nguber dah. Udah gua harus lari selamatkan diri.